Gol Bokšića, to je taj trenutak čega se sjetim i da me pitate za 2 trenutka u karijeri, to bi sigurno bio jedan od trenutaka. Bokšić u prilici, Hajduk vodi sa 1:0. 1:0 vodstvo Hajduka poslije krasne akcije. Sukobi su već na neki način ušli u jednu fazu gdje su pale i prve žrtve, počevši sa Josipom Jovićem na Plitvicama, zatim poslije Borovo Selo, i tako da je ta utakmica bila dosta u jednom ovako ružnom ozračju. To je bilo vrijeme velikih turbulencija i vrijeme raspada Jugoslavije, početka definitivnog raspada Jugoslavije. Prosinečki. To je bio takav lom, sad ćemo mislim da je spominjeno u tom afektu svega, adrenalin, vodiš, dogodio se jedan incident gdje sam ja njega povukao za kosu, maka ga i... Prosinečki, Bilić, zatim... Evo i sada je došlo do čarke. Došlo je do čarke između igrača, tu je Štimac, više se ne zna ko sve... Jedino je Mihajlović očito imao potrebu da ispolji taj kompleks dokazivanja, jer kao što znate njemu je mama Hrvatica, on je očito nosio taj kompleks sa sobom i želio je njima svima među kojima je tad živio i za koje je igrao dokazati da je veći Srbin od samih njih. Za tu nijansu bio Hajduk bolji, više je želio pobjedio. Dobro, igrači Hajduka sada kontroliraju igru i rezultat. Bokšić. Nekako u šali u avionu, oči same utakmice, svi smo u razgovoru govorili da bi bilo odlično ne primiti jednu dobru porciju i proći šta manje golova, a na kraju je ispalo da smo se mi radovali. Susret je završen, svaka čast Hajduku. Svi su poletili tamo sa klupe, rezervni igrači, treneri, ljube se igrači Hajduka. Svaka čast, pobjeda čista kao suza protiv Crvene zvezde. Svjestan da taj kup više neće niko dizati u budućnosti, učinilo mi je to čast i to je nekakav prkos bio. I prema onom što se događalo i prema Zvezdinoj moći, onda uostalom niko nije tada ni vodio računa o takvim stvarima, to vam jasno govori koliko su mislili što će u budućnosti biti od toga kupa i tog natjecanja. Od ovih par trofeja iz Hrvatske i taj iz Jugoslavije i recimo ta polufinala kupa UEFA ili s reprezentacijom osvajanja bronce. A ovo mi je najveće. Ovo mi je draže. Ta pobjeda mi je najdraža u karijeri.